Абайлап тағы кездесу қолайлы жан рахаттары Oh my life. Күштелің, ә? Е, мына Райымның жаңа альбомы бар ғой, YouTube-та 20 миллион просмотр болыпты, прикинь? Қош. Атучай мен айтам. Бірақ мен түсінбеймін да, біздің Қазақстанда 19 миллион халық бар. Сонда миллионын қайдан алып жатыр? Таксистер шығар ол. Айналып көре береді, көре береді, сөйтіп жиналып қалған ғой. Мүмкін, мүмкін. Та. Денеңді боста, бұл дискотека, из 90-та. Магнитофонда, қолыңа қоста, дән фәрі. Фана, телефонды көтерсейші, походу, төбелесу болып жатыр. Қазір шашым жөнді жүрейін. Ала салмасы ба, полиция қызметкері тыңдап тұр. Төбелес болып жатыр ма? Прикиньте, гадал. Я айта беріңіз, тыңдап тұрмын. Аха. Сұраш, қыздар ма немесе жігіттер ме төбелесіп жатыр? Кешіріңіз, төбелесіп жатқан қыздар ма не жігіттер ме? Жігіттер, жігіттер екен. Жігіттер ме? Айтымды дубинка алып алайын. Я, біз келеміз міндетті түрде. Аха. Сұраш, денелер ірі ма? Кешіріңіз, ана төбелесіп жатқан жігіттердің денелері ірі ма, жоқ әлде кішкентай майда пышақпалдар ма? Е, онда бар ғой, мен бұрын жүретін кейін алайын. Аха. Я, я, я. Адресті айта беріңізші. Алло, алло. Сұраш, қанша адам ол? Кешіріңіз, қанша адам екен төбелесіп жатқан? Талпа? Талпа, онда төрт адамды апару керек. Сосын не ғой? Сұраш, қару жарақ бар ма? Кешіріңіз, қару жарақтар бар ма? Мәссаған, пышақ, айыр, күрек, столдар шығатыр дейсіз ба? Йоқ, мен пистолетті алсайшы. Аға, алло, біз міндетті түрде келеміз. Сұраш, сосын шығаған ба, немесе сау адамдар ма? Кешіріңіз, олар сау адамдар ма, жоқ шығаған адамдар ма? Удаймас? Аға, бол, сіз қорықпаңыз. Ең басты сіз қорықпаңыз. Адресті айтыңызшы бізге. Алло, алло, алло. Ау, төбелесіп болды ма не? Тарап жатыр ма не? Ешкім алмады ма не? Аға. Аға, жақсы онда, сау ол. Жоқ, нормаль. Аға, сау ол. Болды, керек емес тарқып жатыр екен, бәрекет қапты. Қош? Иә. Атай, барғанда бар, шашып тастар едім негізіші. Қош, өткенде алдында бардың ғой, бәрін киініп алып бардың. Жоқ болдың ғой, қашып кеттің, жалғыз өзім бардың ғой. Ол кезде кроссовкамды үйде қалдырып кеткен, сол үшін ғой, атай. Қош, қош. Капец, не повезло негізіші. Бітпейді екен сен проблема. Сенбесе бар ғой, қазір барасың ғой. Біздің каналға жазылуды ұмытпа, лайк баста, тіркел.